Bostu edde enough, íba añára bicí zaniyo, ar sáte hás gorí estemaló bicí gorí, kintu añáráttu hon jiníc ódde hon zagar mazé estemal gorí de yían bicí issá confuse gán no tákibolla bóli aññí onorár muúntu kessú example loiyóre sáte, kessú definition loiyóre sáte házir óiyi. Toi onorá, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you, everybody? Alhamdulillah, I am fine by your praise. Toi hás gorí mor báin ókkol ze ziyót asó yót aram asó bóli acá gorí. Toi hás gorí learners ókkol, viewers ókkol, aziya onorálla bóli aró simple bábe hodún word sáte aziya onorár muúntu loiyóre házir óiyi. Zibá niki two edde enough, íba añára bicí zaniyo, ar sáte hás gorí estemaló bicí gorí, kintu añáráttu hon jiníc ódde hon zagar mazé estemal gorí de yían bicí issá confuse gán no tákibolla bóli aññí onorár muúntu kessú example loiyóre sáte, kessú definition loiyóre sáte házir óiyi. Toi onorá beggúne hás gorí attention diyóre sáte concentrate goríyóre saiba bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aññí tóile cúru gorí félai. Too and enough, too edde enough eriya. Too and enough indicate degree. Too edde enough zibá asé íba icára gorí dahá, zahér gorí degree re. Zendilla they are used in, estemal gorá za, estemal goré with adjectives. Adjective loiyóre ki goré, estemal goré. Adjective hoó de íba óilde beci hoó ei jiníc ókkolor nam ókkolor, noun ókkolor tarif goríbo. Son, too means more than what is needed. Too hoó de íba estemal goré de, too híbar maána óilde bóle more than, túnaru beci, túnaru what is needed, lage de yían túnaru beci, endilla kiyó maána luwa za. Enough means sufficient. Enough or maána luwa za de kafi. Furafuri eriya kafi óiye. Te endilla enough or maána ki luwa za. Example sai, he is too old to play football with the kids. Híte bicí umor óiye, hítattu bicí umor óiye ar otóba bicí buró óiye to play football, football kélaibólla bóli with the kids, ki loiyóre, fuain loiyóre, juan fuain loiyóre football kélaibólla sáte híte bicí ki óiye, umor óiye. Hén zade. Le Dave is intelligent enough to do the right things. Dave hoó de íte sáte demak ola furafuri. To do the right things. Iín lekíbolla furafuri. Iín leká goríbolla bóli íte furafuri demak ola, iye demak ola. Hén zade. So you are not walking fast enough. Tuñí ham gorí nofaró bicí furafuri. Bicí furafuri tuñí ham gorí nofaró, hén zade. I don't have enough time. Añáttu furafuri time nái, furafuri cómo nái. Añáttu kafi cómo nái, endilla hoilé fariba. He has too many friends. Hítattu bicí ki asé, fuañijja asé. Toi aró son, she has got too much patience. Híbattu bicí sofór asé, otóba bicí sofór gorí fari, gorí, endilla hoiléo fariba. Toi sai aró, use of too and enough. Too edde enough or sáte estemal. Number 1 or mazé son, enough precede adjective and adverbs. Enough hoó de íba goilla táki ar goli dahá ei adjective edde and adverb or mazé. Example sai, he is not old enough to watch this program. He is not old enough to watch this program. Híte furafuri umor ola no, ei zimmadari, ei mocoragán ki saibólla bóli. Ei hísab, we are not walking quickly enough. Añára áñçi nofarir zoldi gorí, furafuri zoldi gorí añára áñçi nofarir. English sai diya. Ar son number 2 mazé, enough may also precede nouns. Enough hoó de íba bóle aró endilla gole bicí, aró endilla gole de ki nouns, noun or mazé ki endilla aiyé gole. So endilla, we have enough money, añáttu furafuri ki asé, thiañ asé. I have not got enough money, aññí furafuri thiañ no fai, to buy this computer, ei computer bá kinibólla bóli. Thiañ no fai, aññí furafuri computer bá kinibólla bóli. Number 3 mazé hoó de too comes, hoó de too hoó de íba sáte aiyé before adjective, adjective or age aiyé, and bade adverb, ar adverb or age aiyé. So example, it is too hot to wear that coat. Óde em bicí gorom, ei coat bá gat dile bicí gorom, mane bicí gorom ónge sáte. I was driving too fast. Aññí bicí fast, bicí solai fari, solai fari, ónge sáte. Aññí bicí solai fari. Number 4 mazé hoódde, too may also come, to hoó de íba sáde aró endilla aiyé, before nouns, noun or age, age aiyé, when zettót mazé it is used, íba estemal gorá za, with the expression too much and too many. Toi íba zahár goré de zettót mazé beci de, beciré zahár goré de zettót mazé íba noun or agottú aiyé. Toi too much íba uncountable olla aibó, ar too many íba countable olla aiyé diriya. So example, e mazé too much is used before uncountable noun. Too much hoó de íba estemal gorá za, uncountable noun, ziín goni no fare de nam asé, ciz bic asé, inor agottú estemal gorá za. Example son, there is too much salt in this foods. Héçe bicí lobon óiye, bicí nun óiye, e hána bar mazé, English diya. B mazé hoó de too many is used, hoó de too many íba estemal gorá za, gorí, before countable nouns. Goni fare de nam, goni fare de ciz bic asé de, inor agottú ki estemal gorá za. There are, héçe asé, too many students, bicí cágirid fuain ókkol asé, in this classroom, e classroom an bade. Te hás gorí mor báin ókkol buzí faijjó buli acá gorór. Toi hás gorí ekka abas bicí ók, kemfo zaga. Toi ei beggúne ekka kiyal báfe saiba buli acá gorír. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.